Mana di sini? Ada. Iya. Terima dia. Rokok. Bang, mintanya bang. Padahal mintanya tuh. Anak yang malang tuh. Yuk, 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 yuk. Buat Bapak Haja sekeluarga, untuk Bapak Ruranya juga. Warung Tigo Gadang Sawangan, Warung Tigo Gadang Sawangan. Jadi malam setiap hari. Banyak orang berjalan tangan, banyak orang berjalan tangan. Untuk Bapak Haja sekeluarga, banyak orang dibilang jangan. Kalau saya sendiri, saya sendiri senang di hati. Terus. Selamat malam dan selamat berjumpa kembali. Jumpa kembali kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang tentunya masih dipimpin langsung oleh Bapak Acip dan Ibu Lia, istri almarhum dari Bapak Ahmad Sofyan. Adapun yang beralamat yaitu di Kampung Gintung, Desa Gintung, Gang Mawar, RT 07 RW 08, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Adapun alamat 2 yaitu di Kampung Melayu Barat, tepat pada belakang Polsek Teluk Naga, di kediamannya Ibu Lia. Tentunya kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang memenuhi undangan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, yaitu Bapak RW Amit serta Ibu segenap buat keluarga. Kali ini kami akan membawakan satu buah judul cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita anak yang malang atau terjadinya prahara di Rawa Bangke. Cerita ini sangat seru, tegak, di mana kami buka dan sangat menggemparkan. Hadirin penonton yang berbahagia, saksikan cerita ini dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Kumpul, kumpul, kumpul. Pada kemana ini orang? Jauh amat di sono. Waduh. Arjun sebutan baru keluar dari rumah tangganya. Gede amok si Arjun anaknya. Waduh, jago gede amok. Lah gua jagoan. Nih dia nih ngomong nih. Siapa yang ngomong? Nih. Si Tamat. Misnan. Misnan. Yang gue si Sein. Serem jadah sialan lu. Dari dalam sampai gua keluar platat pletet aja lu. Ngeledek. Ngeledek. Ini anak mukanya udah galau. Gua tahu kebanyakan main judi slot nih anak. Emang nih. Aduh. Gua bilang juga apa jangan main slot lo. Sampai ke bini-bini ditaruh ke pegadaian kata gua. Bener. Emang. Serem jadah lu. Lu nggak tahu kepala gua lagi pusing 7 keliling. Lah, jagoan si pusing. Ya, gua mikirin calon mertua gua, Dok. Emang punya calon mertua? Punya itu yang anaknya si Tasya Rosmala. Waduh. Lah gua si Arjun. Iya benar. Waduh. Asal pulang kondangan ngomongin gua dak. Oh, ngomongin baik emang nggak apa-apa. Pulang kondangan ngomongin gua. Emang ngomongin apa? Dia ngomong begini dok. Iya. Inyong ngarasut punya mandu wong preman. Maning maning mondok. Maning maning mondok. Buset kata dia mau gua cokek kali mah PA. Bisa jali. P kaget gua. Iya, ini ingatan siar. Belum samper pandai kawan. Udah dok, kawan dok, paranin dulu dok. Benar. Bang Usup. Tuh gua mau syukur ada PA nih malam nih. Emang PA. Ucapin terima kasih dari Bang Usup kawan dok. Iya benar. Iya, ini ingatan siar. Belum samper pandai kawan. Mokir pendapat selagu-lagunya. Ini lagu digali-gali. Sayang-sayang, lagunya enak merdu sekali. Dapat sedikit memang tidak berduli. Dapat sedikit tidak berduli. Asalkan Tuhan senang di hati. Jali-jali jago ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Kudu aja jangan titnya kata gua mah. Udah PA. Iya, cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pada kawan. Oke, PA. Atau bagaimana gua ngembatnya begitu Reri? Dah, pisang datang. Lah, emang kita 2-3 dikasih pisang. Mirip. Udah. Uki Kerera. Sudah kangen gua sama lu. Ini lagi tadi maka gua pada mau keluar. Iya. Waduh, sopan ini. Waduh, kanjeng mau kemana ini kanjeng? Tadi mah nggak mau pada keluar, giliran gua keluar aja. Anak buah biasa. Iya, ribet ya anaknya. Udah tukang kendangnya PA Kerera. Bener. Tahun aja itu. Udah lah, makanin pisang senok. Oh, no kayak dia no. Yang awaknya kecil mungil tuh. Manggil dari PLKB. PKLB. Universal 3 tahun. Habis kalau gua mau nggak bisa. University. Ya udah yang penting mau ulang tahun PKLB. Ah! Lu emang gua topeng monyet. Unita, Uni. Udah, gua mau begitu aja lah. Udah buat. Oke. Hei, dua lu pada joget tadi. Ngomong. Joget, ke. Dari mana mau kemana? Ini rumput beramah-ramah. Bulan mana setahun mana? Pengen ketemu bersama-sama. Tanah tinggi saya bakuli. Kemana pergi? Ya Allah si Amin. Hujan-hujan gue diseksa ya. Disuruh joget gue pemaksa. Ayo. Mana duitnya pada lecek begini. 10 rebai. Alah beli kota, mbung lah. No ada kokoh kita, kokoh bolai. Ini lagi manggil bola. Ya Allah. Di kuda lari, tidak sama kuda yang belah, kuda yang belah. 1 2 gampang dicari, tidak sama abang seorang, abang seorang. Oh, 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 abang seorang. Hai, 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 dayung, dayung sampai. Hai, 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 dayung, dayung sampai. Dayung, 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 dayung sampai. Dari Malang ke Surabaya, undur-undur di Selapeti, di Selapeti. Sudah kepala di tangan saya, darilah mundur mendingan mati, mendingan mati. Oh, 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 mendingan mati. Hai, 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 dayung, dayung sampai. Hai, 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 dayung, dayung sampai. Dayung, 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 dayung sampai. Haiya, siang-siang maling sengah. Ngai punya anak singuelan turun di kencing kaleng. Kayak ceklan aja. Aduh, makasih dah ucapin koko bolai. Oh bunda, bunda kumis. Tapi orangnya emang nggak berkumis ini. Licin. Oke, keren. Tadi mau gua diam aja dikenangin. Aduh. Bukan begitu. Alhamdulillah. Teman-teman biarpun pada becek tetap antusias setia sama Mat Ceplek. Tetap tuh. Tadi Bunda Kumis, ini anak kumis. Udah tadi. Udah lagi. Oke. Kendang ding. Banyak amat ini. Ya makasih dah, ya. Udah cium tangan mulu. Op. Bener kata lu, Ki. Tadi mah jangan digendangin ya, Ki. Ustaz gue pengen melengkung kayak toge. Ustaz 1000 perak, Ki. Ki, 1000 perak. Ay. Tuh. Udahlah jangan joget bekal. Ya. Gocapan Ki, mendingan kayak Bang ini gocap. Gocapan diunjukin, gocek. Ayo botol ya. Ya Bang Tilai semprot air nih. Gocek. Apa dia? Itu. Gocap. Ini 50. Ki, pun buta. Itu apa? Itu gocap. Gocek. Gocek ah. Udah makasih dah. Ya. Aku mau. Ya. Sama Terus ini kita yang sekolah. Udah dagang. Udah dagang. Iya. Mesennya mah rapi. Nih katanya buat bondal gegetas sama ketapang. Sama udah. Selaman mulu dari pagi. Atau pegel. Ucapin makasih teman-teman semuanya biar pada berkah, biar pada sehat. Gocap itu. Banyak, Dok. Hah? Banyak. Gocap. Gocap. Berarti impas ya? Apanya lu impas? Bayar kacang itu. Ay. Ataupun kebayar-bayar kacang. Udah nggak apa Bang, capek kita. Tadi kan udah ngopi. Woi dulu, itu tanah nyium tanah nyium. Udah makasih dah. Rokok enak juga ini. Waduh, rokok baru. Yang belum masuk bea cukai ini rokok nih. Rokok apa itu? Merusak pemerintah. Iya. Rokok ini yang belum masuk bea cukai. Enak itu. Depannya mah on sih. Iya, belakangnya. Bol. Jadi bool. Iya. Mau lu? Boleh, boleh. Waduh, benar. Waduh. Oh, ngap ya Ki, nyari duit. Hah? Oh, ngap nyari duit. Nyari duit oh ngap. Iya. Ini dagang kacangnya udah. Mending gua dagang kacang gua. Udah. Kacang mahal amat kacang. Iya. Aduh, ngomong apa gua ribet ini. Yang ini ngajakin ngomong, yang ono ngajakin ngomong ribet gua ngomong apa ini. Mat Ceplek asli anak kampung sawah. Di tukang kelapa. Ikut bernaung sama Bang Kilap Jawara dari Rawa Bangke. Berdua sama kawan si Arjun. Cuman sayang bocahnya yang lelaki Malang. Udahan Malang PA. Bang Kumis samperin dulu. Duit Iya, mau bener. samperin, Dok. Benar. Biar pada berkah ya. Sehat. Udah, goceng-goceng ke 2000 kumpulin sampai pagi mah kalau misal Betul. kata itu 2000 gak ada 2 karung mah banyak. Lumayan 700.000. Ngomong sampai di mana gue itu tadi? 700. Hah? Cuman sayang anak yang laki-lakinya itu nasibnya malang, punya sisiknya 12. Waduh, kalah. Kalau kata orang bahasa dulu, Dok. Kalah ayam. Iya kalah ayam. Punya sisiknya 12 tuh anak PA. Tahu mau bapaknya dimpanin apa kali tuh anak. Laki apa perempuan? Laki. Wah. Sebab udah lama dok bernaung sama Bang Kilap. Jawara sama. Iya. Di Rawa Bangke. Wah. Lah iya gua kalau nggak bernaung sama dia lu tahu sendiri Pan. Iya. Bini gua dua. Mau duit dari mana gua? Iya. Siapa yang nggak kenal Bang Kilap? Betul. Jawara. Benar. Nih hari sebelum berangkat nih tengok saudara Bang Kilap tunggu si Arjun yang mau sampai tadi si udah sempet telepon. Tapi saat ini dia belum sampai. Ah, mau coba dok, mau langkahkan kaki, kedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Siapa juga belum tega. Tenangi gulung dari batu. Siapa juga belum tega. Tenangi gulung dari batu. Siapa juga memang menolong saya. Siapa juga menolong saya. Saya ditolong terima kasih. Tanah tinggi saya peduli. Tanah tinggi saya peduli. Siapa mau pergi saya susuli. Suara apa itu kodok tapi itu. Emang kodok tukang bohong sih. Bunyinya mah cetek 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 diparanin masih pinggang. Ada yang berbunyi yang begini dok. Pung, pung, pung. Belakangnya proek proek. Gua kira kodok dok. Iya. Yang bunyinya begitu belakangnya proek. Apa tuh? Puset barang gua intip dok. Iya. Nenek-nenek lagi kencing. Iya. Rajin ah. Iya rajin itu namanya. Ya cukup sekedar buka langkah. Nih hari tunggu pandai kawan si Arjun yang mau sampai. Tunggu. Ucapin makasih semuanya. Sampai di rumah kawan si Macep. Le, luar yuk. Ya. Le. Lama amat. tuh kolok. Makawan aja nyabut golok. Buset, dapet teh pucuk gitu. Woi, kawan lu sampai. Gua adalah tamu, lu sambut dengan baik. Tamu adalah raja. Merada PA satu nih punya teman. Yang begini kagak mau mati nih satu. Lupain, udah hilang atuh. Sini lo. Apa lu? Sini kalau dipanggil sama gua. Oi, lu bocah ngasih air mulu, air udah banyak tadi yang turun. Tuh air gua udah banyak. Atau gua kayak kodok kembung. Aduh. Adek lu. Itu adek lu katanya, adek lu. Tuh adek katanya. Temennya mana kali yang bintang TikTok? Siapa? Itu MC demi MC. Ngomongnya udah kemana tahu, gua dengerin aja. Waduh. Atuh gua yang ngedengerin kagak enakin, bego. Kalau gua dengerin aja dia nge-MC di situ tuh samping salon. Ceplek. Gua sampai ke rumah tangga lu. Tahu. Ya lu tahu bukannya sambut gua lu. Lu bilang nyumpain gua. Nyumpain apa? Gua mah nggak pernah nyumpain lu. Lu nyumpain mati lu sekalian. Mati, kalau gua mati hilang dua. Lu mah nggak tahu, atuh aja. Ini begini, Plek. Apa? Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Dulu. Apa lu? Dok. Gua kalau ngeliat dia begini nih persis, Dok, mengingat kenangan gua, Dok, berteman, Dok. Sama anak Serpong. Anak Serpong. Namanya si Bose. Ketawa si Uki, PA. Nangis, PA. Ini begini, Plek. Bagaimana, Se? Se. Jun. Gua gamparin pindah Sama muka lu sama notanya si Uyut. Atau kalau sama juga namanya anaknya, kalau lu yang sama tuh baru, bego. Dasar kentutnya. Udah. Ini lagi, gua jitak lu pala lu. Wawe mulu. Gua nggak mau banyak basa-basi di rumah tangga. Kalau basi siapa yang mau makan? No si Dodo kali mau. Terus gua mau ngajak lu buat ke rumahnya Bang Kilap. Gua mau bilangin sama lu. Emang kenapa? Lu jadi pimpinan berdua masih Acip, awas lu bawa-bawa perempuan buat demuk lu. Bawa perempuan apa lu, bego? Bayaran buat lo, tekin. Bayaran 60 mulu. Buset, bayaran udah 500.000 Gua lu. kan bertanggung jawab. Ini bertanggung jiwa, bertanggung jawab ya. Segala ngangkutin salon, panggung, gua panggul-panggul. Kentut, kalau lu ngangkutin salon si bewok pada gawe apa, bego? Gua bayaran dari tahun 65 masih 60 aja. 65 lu manjak di boxan lu. Di boxan. Buat bilangin Bang Acip gua lu. Jadi gimana lu? Kentut. Dikentut lah. Gua ngomong serius si PA. Ngomong cuam-cuamnya aja lu. Lu makanya ngomong jangan secuam-cuamnya. Kalau lu mati gua ditinggalin apa tuh? Bebeneran. Ngomong secuam-cuamnya aja. Ngomel mulu lu. Bukan begitu. Gua jadi kehilangan. Iya, dia girang. Nangis, PA. Jadi gimana, lu mau ikut apa enggak? Gini. Lu gua sampai pegal gua. Gua pegal ngomong sama nih anak. Kita kan yang namanya bernaung nih. Iya. Sama Bang Kilap. Sama Bang Kilap. Lu tahu kan di Rawa Bangke siapa yang kenal Bang Kilap? Tahu. Dari nol. Kita berdua. Belum mempunyai angka sampai punya angka 1 sampai angka 10. Bimbingan dari Bang Dari Bang Kilap. Iya. Cuma sayang. Kenapa? Lu tahu kan? Kenapa? Anaknya yang PA. Yang ada geblak. Itu nasibnya malang, sisik 12. Malang dia mah orang dasar orang tolol dia mah. Makanya. Heran gua bapaknya bener. Udah gede sekolah. Disekolahin sama Bang Kilap. Bukannya pulang bawa buku, bawa bangku. Atau bangku guru habis. Atau dia merayap kali itu anak. Makanya lu datang ini. Iya. Mau ngapain? Ya kan gua bilang mau ngajak lu ke rumah Bang Kilap. Oh, jadi ngajak ke rumah Bang Kilap? Kita kan udah lama gak ke rumah-rumah Bang Kilap. Emang lagi gua tunggu. Datangnya lu ke rumah tangga gua. Iya. Gua pengen ngajak lu ke rumah Bang Kilap. Yo ke rumah Bang Kilap. Iya. Berarti kita sama. Mungkin udah waktunya dia nungguin kita. Iya. Mungkin udah lama juga kita nungguin kita dia. Ayo dah kita berangkat. Lu jalan dah duluan, nanti gue intilin. Iringin bego, intilin sama kampung gua Kosambi intilin. Orang kelor sekarang mah. Ayo berangkat. Baik nih hari. Berangkat iring si Arjun ke tempatnya Bang Kilap. Gimana kabarnya Bang Kilap? Berangkat. Si Kilap, anak rawa bangke. Waduh, jauh bener. Jago. Bener. Dulu tinggal di Teluk Pucung. Waduh. Berantem mulu sama temen. Iya, bener. Menderita hidup. Ya. Kenapa itu? Kalau gua pikir jadi tukang jalan bergaul, kalau kurang simpel, banyak dibohongin sama temen. Bener, bener. Cuma sekarang gua udah tenang. Iya. Udah punya bini, udah punya anak. Oh. Cakep bini gua. Punya bini? Bini gua punya. Namanya siapa? Namanya? Iya. Namanya si Lola. Waduh. Anak. Bini. Bini. Waduh, si Lola. Boleh perebut itu sama si Sein. Laku anaknya si Lola, bininya ya. Bini si Lola laku kalau gitu tadi. Iya laku, itu kawin sama dia. Iya. Beberapa tahun kemudian punya anak satu. Oh, punya anak. Iya. Namanya siapa? Namanya si Amsar. Oh, laki. Iya, itu anak. Si Amsar ya. Lahirnya waktu gelap bulan. Ay, gelap bulan. Jadi mukanya gak ketara itu anak. Gua sayang biar kayak begitu juga kena anak. Iya, anak bener. Iya. Emaknya juga sini kalau bebikinan berantem mulu rencana. Kenapa begitu ya? Gua nggak tahu dah. Bagaimana itu? Gua kalau pulang ke Jawara malam-malam pulang, malam-malam tidur. Oh, iya. Terus? Iya. Ya itulah kejadian. Naruh timun di atas rak. Di atas ngelamun, di bawah bergerak. Begitu. Apa yang bergerak itu? Nggak tahu, udah kilometer tak apa. Lola! Malo! Waduh. Iya. Bini gue cakep ya? Waduh, bener ini mah. Iya, bapak lu. Yailah, yang pantas jadi bini BPD ini anak. Waduh, BPD. Ini ngapa abang manggil Nong apa? Nih Lola, kita kan berumah tangga udah puluhan tahun. Ya. Lu tahu siapa gua tahu siapa lo. Ya, bapak lu. Nah, lu ngeridit di mana pakaian ini? Waduh. Ngeridit di tetangga yang sehari 1000. Ah? Atau punya laki boro-boro mau beliin baju, makan aja pakai garam melulu. Rajin kalau kemis ngaji. Oh iya. Pulang bawa pakaian. Iya. Rebo ngaji pulang bawa pakaian. Ih, bener. Buset, dapat 2 bulan pakaian utangnya ngebadak. Rupanya boleh kredit itu. Kalau di pengajian itu begitu, Bapak lu. Oh. Kudu yang bagus-bagus. Iya. Nggak kebanjiran lo? Kebanjiran, Bapak lu. Ya ilah ini anak. Iya. Waduh. Lagi dia kurus gua nggak pernah megang. Bener. Terus pas udah gede, barang begitu gemuk, gua mau pegang di mana? Gemukan. Ini anak kita si Amsar mana? Noh, lagi main comberan mulu di belakang. Amsar. Ye, Amsar. Waduh. Amsar. Anak sialan, anak remjadah. Anak dia ilah ilah. Udah lo main apa lo? Lo si tadi nggak dikasih obat panas. Sar. Punya anak satu-satunya geblek banget ini. Amsar. Lo ngapain? Sini baba tanya. Saya, Pak. Cium tangan sama orang tua nggak boleh. No, malu no yang belajarin lo. Lo ngapain di dalam? Saya pengen beli mobilan, Pak. Itu pun mobil oleng udah dibeliin. Ini mah bekas. Hah? Bekas. Beginilah, ini anak lelaki. Lo pernah sekolahin dia? Gimana mau sekolah, Baba lu? Ah, Baru kelas 1 udah disuruh pulang. Oh. Ini begonya kebangetan, enak tololnya kebangetan. Atau saya dibilang jelek sama guru. Oh. Guru lo bilang jelek. Jelek. Gua matiin tuh guru. Anak gua dikatain jelek. Saya ganteng, Mbak ya? Ah? Ganteng ya? Guru lo bilangin lo jelek. Gua matiin tuh. Malu juga sebikinnya bari ribut melulu. Iya. Keluar anak jadi begini. Atuh Baba lu emang bikinnya gimana ini jadinya kayak orang-orangan sawah begini Baba lu? Atuh gua mah ngeceluk aja lu mah ngedidi serem jahat. Sial. Lu kasih aja ya aja. Orang mah pikirin gua aja lagi nulak perahu, jadah amat. Atau dia mah ngedidi, sial. Atau keluarnya kayak begini renjadah. Ye, pen saya nggak diaku, Pak. Begitu bukan nggak diaku. Lu sebetulnya ya boleh dikata gua kawin sama lu udah ngidam 4 bulan. Gua kawin jadi keluarnya. Tahu demen. Hah? Ayah emang nggak ikhlas punya anak kayak dia, Baba lu udah matiin aja kenapa? Ah? Matiin aja. Lah jangan, kalau gua ditangkap lu sama siapa? Jangan, jangan. Biar kayak gini juga ya, Tong. Saya, Pak. Amsar. Nama saya siapa? Amsar. Waduh, bagus. Iya. Kalau lu diajarin sama orang tua, Ya. lu liatin malu. Ya, ya. Malu sekolahnya sampai tinggi, kenapa lu kayak begini? Saya juga tinggi, naik ke atas pun kelapa. Ya dah. Anak, ya ilah mana dagingnya ini anak. Habis kan. Malu. Ya, Bapak lu. Ini anak kalau misalnya main kemana-mana, lu liatin. Biarin amat, hilang lah dimakan macan los lah. Gua takut digebukin orang. Emang kenapa Bapak lu? Soalnya tampangnya begini nih anak. Iya, tampangnya tampang copet ini anak. Iya. Bapak lu, Ah? ini pun anaknya ngapain ngatain copet? Iya, gua kalau ibarat makanan nggak dimakan sayang, dilepein juga sayang. Jadi, Udah, Bapak lu, udah kasihan. Udah badannya tinggal tulang doang. Malu juga sih orang makasih. Kasih susu denkau. Iya denkau yang aku dan kau. Suka denkau. Dikasih denkau nggak mau, pengennya susu babi. Oh iya. Kali kambing etawa. Ah, Amsar. Ini malu. Ah, Saya, Pak. tapi kenapa nggak mirip dikit-dikit apa? Nih, di sini mirip. Mana? Pada membleh begitu. Ini malu, kenapa lu nggak mirip? Saya miripnya ke bapak ya. Aduh, anak ke gua juga enggak jago mah kayak bintang film India. Yang siapa, Pak? Itu Juan Travolta. Begini, kan gua mau ada urusan. Ya, Ya, Bapak lu. ini tamu gua mau pada datang. Takutnya gua mau diajak usaha. Lu tungguin di luar. Ya, Bapak. Awas, lu jangan macam-macam. Tuh, dengerin Bapak tuh. Saya di mana? Ke dalam. Lu di luar, malu di luar. Ayo lu ke dalam sama Bapak. Iya. Iya, Pak. Masuk. Anak begitu renjana, anak nggak mirip sekali sama orang tua. Bos. Rumah, gua bingung dari zaman dulu, Jun. Atau rumahnya begini amat rumah jago. Ah, lu tahu sendiri Jawara di mana ada perlu sama rumah. Jawara sih Jawara. Ya orang ada sehari di mana-mana 4 bulan. Lu tahu sendiri kita ngikutin dia lama kan. Terus lu mau bagaimana? Ya coba ada nggak orangnya? Lu assalamualaikum dah. Dulu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada sampah ya? Ki, bangke mending sekalian. Maksudnya ada siapa? Bukannya sampah, Pok. Ada siapa? Kalau Mpok misal kata ada siapa, saya nyautin pengki. Aduh si pengkinya ke gua. Pok, Oi, saya baru gaceng. Iya. baru apa? Ngomong apa sih gua barusan? Datang. Jangan. Emang gua ngomong apa barusan? Gaceng. Siapa yang ngomong? Iya, kan jadi gua. Lu bego. Itu lu barusan yang ngomong. Gua mau nyontoin, PA. Oh, nyontoin. Pok, saya baru datang. Cium tangan. Iya. Yang satu lama amat tuh cium tangan gua. Tangannya bau semut. Minggir. Nggak tahu ini tamu mukanya pada rusak begini kayak muka lu. Iya, sereman dia berdua nih. Jelek amat nih anak aduh. Gua kalau ke rumah Bang Cilep malesnya begini doang nih. Anak, Woi. anak. Ci, Pok. Ngapa? Ini si Amsar. Iya anak saya. Sar. Lu yang suka jalan berdua sama si Amsir. Ai, si Amsar Jun udah gede. Saya kalau ke sini manggil apa? Dulu. Iya. Panggil. Dulu ini anak baru udah gede mukanya pada penyok. Eh, sembarangan. Emang anak gue emangnya dangdang apa pada penyok? Pok. Atuh Pok. Ji. Dulu coba lu ajak tuh. Di si Amsar. Bang, Ada tamu tuh bapak lu. ada siapa? Ada tamu. Kenapa ada tamu nggak belang-belang? Saya Pak. Ada siapa tau? No, ada tamu no serem-serem. Mulut lu bau. Gila sama bau. Makan apa kali ini anak? Anak udah muka jelek, mulut bau lagi. Jangan judain ya. Ah? Jangan judain. Wih. Ada siapa tau? Ada orang no, tamu no. Oh, ada tamu. Iya teman baba kali. Itu temen gua. Makanya. Oh iya. Waduh tong. Ponakan, udah jangan berantem. Buset. Anak gua udah dijajalin sabun. Ada anak sialan. Woi udah Amsar. Mari je, muka lu kayak 23. Udah. Aduh, Amsar, lu sekeliwatan lu. Kenapa muka lu? Pelecak amat. Lu diapain lo? Saya di wampar no, mau ngomong no. Bang, Hah? Ih, si Amsar cakepan begini kata kalau saya. Ini, halo sama siapa lo? Bang saya Udah tong, jangan ngadu tong. Sama siapa? jam tangan tong. Jam tangan, Ini anak. siapa? Ah, ini temen gua. Itu jangan lama-lama. Cuman udah kayak saudara. Bang, Waduh, itu ah? nih dulu saya sama Bang ngeliat dia aneh Bang. Ah? Masa selamannya begitu Bang tangannya Bang? Ini anak lagi buntingnya tua di dalam. Oh, Jadi 12 bulan. cakep Emang si begitu. Amsar, ya. Atuh Mpok bagaimana emang ngelahirin dia ini? Lu, ai tahu. Aduh, abang bikinnya gimana? Iya, udah stadium 4 di sesar. Ya udah Bang lah, biarin begini-begini guys si Amsar anak abang. Iya. Atau ponakan saya juga anak empok. Iya, gua tukarin kerompong lah. Atuh, Kagak. Lu, ah? Encing ke sini. Atuh, Iya, no kesono Encing. encing, no. Sini, encing ke sini engkong. Iya, Iya, tua amat gua. Iya, begini Tong. Iya, iya. Baba bergaul sama Jawara. Ini teman Baba semua. Sini, Sar. Noh, di persen kali lu. Etet dicurain. Bener, Bang. Begini, Bre. Bukannya nyewotin nih anak ini. Beberapa lama ini Iya. gua kan nggak pernah keluar. Iya, bener, Bang. Anak gua nangis ngelak-ngelor pengen jalan-jalan. Si Amsar. Iya. Wah, iya, abang atuh pengen turutin anak satu-satunya, Bang. Biarpun nasibnya malang, kalau kayak ayam mah sisik 12 ini anak. Kemarin coba gua beliin HP. Lah, itu HP-nya kasihan. ditaro di meja makan di warteg. Sama abang dibeliin. Iya, gua beliin. Terus HP no Nokia. Emang ada HP no Nokia? Itu yang bunyinya itililit itililit. Atau masa HP bebunyi? Jadi begitu makan, dia taruh HP-nya. Orang udahan makan, bukan HP yang diambil, tesi. Sama dia. Emang demarut TA atau Jadi bagaimana? telepon dia tesi yang dia pegang. Jadi yang diambil sama dia dibawa pulang tesi. Iya, HP-nya mah hilang aja di warteg. Sini Tong, sini. Pinter loh. Iya. Si juga. Malo, Ya bang. ini anak kita kalau dia nangis takut dia mati di rumah. Bener kasihan abang mah Dia pok. pengen jalan-jalan katanya ke pasar Rawabangke. Sama siapa jalan-jalannya? Ini dianterin sama cing-cingnya. Si Amsar pengen jalan-jalan ke Rawabangke pasarnya. Iya, Atuh bang pasar. saya ngiring dia. Ya, Wah, ini musibah kita. lah musibah bagaimana aja Itu ponak. masa ngiring begini. Atau kena hari apa sih? Lu dari mana nasib aja. Pen begini juga Waduh, nih, keponakan. saya bang, jujur saya ngomong kalau bukan karena abang saya takut sama abang. Iya. Atau saya mana mau nganter orang kayak begini. Jangan nakal ya, Tong. Iya, Pak. Jangan nakal ini encing lu jangan memalukan. Jawara anjing lo. Iya. Lu sekarang berangkat. Iya. Ke pasar Antar si aja. Amsar. Ya. Iya dah bang. Malu kasih tuh duit. Si Pok, dia mau beli HP lagi, mau HP-nya ditinggal. Tuh. Ya bener jangan begini ngambil. Orang ngomong tangannya begitu. Anaknya bekas di rumah sakit Sintanala. Nih. Tuh, kurang bagaimana Bang Amsar? Bang Kilap, sama anaknya tuh si Amsar. Waduh. Cepean. No, lihat dulu no. Ay, Wah, gede amat nih duit cepeannya. Lo berangkat sama encang-encing lu. Iya, siapa? Tapi baba pesen jangan nakal. Ya, Pak. Jangan bikin malu. Dengerin. Ya. Salim. Mak, no, mama, no. Salim sama mama salim. Sebab sorga itu di telapak kaki emak. Kaki emak. Cium kakinya. Lu yang beranakin dia. Lu yang brojolin gua. Kantongin duit, sebab tangan lu mau begitu, ntar hilang ngecek. Bener lu dikeluarin tapi nggak bisa masuk lagi. Salim dulu sama orang tua, minta izin. Waduh, dua kali. Mari baba doain. Lain, Bang. Ini anak nggak laku-laku. kok gini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cakep bapak lu ilmunya banyak. Tung halang-halang tembocis kacang hijau. Iya. Jangan suka megang parang nanti kena. Ya, tui, tui. Udah. Segitu kayak manjur sedua orang tua ya. Numpuk lu udah. Udah jalan. Udah, ayo. Bau. Ya ilah sedikit. Sini, gua pesan. Lu kalau di pasar jangan ngemaluin gua. Ntar makanin durian busuk lagi. Jangan durian busuk Ya. mah. Ya. Bang, saya berangkat ngantar si Amsar. Hati-hati. Gua mampusin lu di sana bapak lu nggak tahu ini. Iya, jangan. Jagain anak saya jangan. Iya, Pok. Iya. Empok nyetaknya kayak begini. Pukul dia ketua di dalam. Bang, Ah? Ya. Bye-bye di jalan. Jagain anak saya ya. Amsar anak baba. Bye-bye ya tong. ya udah 7 kali salim juga nggak apa-apa lu. Ya Amsar anak baba. Emaknya mau dicium. Kalau emak beneran mending. Saya pamit, Bang. Ya. Anak nyolong. Lu jalan. Emaknya mau kata dia emak beneran. Aduh, biarin dah, Bang. Begitu-begitu gue walaupun dia anak yang malang, anak abang sama empok. Betul. Saya khawatir dengan dia, Bang. Iya. Serempang kenapa-napa nanti di jalan. Lu Saya iring. irik, lu irik. Berangkat. Ya. Kum. Lam, ilah sedikit amat. Ah begini Lola. Ya bang. Anak kita lagi berangkat ke pasar. Kita tunggu ya. di Iya, rumah. Bang. Ayo, Iya. ayo, ayo. Kecipir buah durian. Beli lilin ke Jakarta per burung perkutut pakai mukena. Hadirin sekalian, terkenal si Gaper masang buntut nggak kena-kena. Ah, keluar tesan lagi. Gua dilelaga. Masa iya binatang pantatnya lincus keluar biduan? Emang ada yang pantatnya lincus dong? Ada. Siapa? Cangcorang. Cangcorang? Iya. Iya, yang duduknya nggak mau tetak. Si Gaper kuli. Waduh. Bukan kuli panggul. Wis kuli apa? Kuli ngamanin rumah orang kaya di Teluk Pucung. Keamanan. Keamanan. Centeng. Centeng. Di rumah orang kaya, kalau dulu mah dipanggilnya Bapak Murdan. Oh. Di mana itu? Teluk Pucung. Teluk Pucung di mana? Lu mah kagak tahu Teluk Pucung. Belah sono, belah kulon. Sono mana? Jadah kali. Oh. Kalau gua pikir hidup kalau sebatang kara, anggap aja ikan di dalam kolam. Ikan di dalam kolam tuh. Mau pulang, pulang ke mana gua? Mana pulangnya? Bapak kagak, mak kagak. Kesian amat. Ke bini-bini kagak ram jatah kali mah. Bini kagak? Kagak. Itu yang gemuk siapa? Buat subuh itu mah. Lu tahu aja bini gua gemuk. Kehidupan gua sekarang manyandir. Ya ilah, lama amat lu ki gua tendang. Saya orang baru ya. Kenapa? Saya orang baru. Saya orang baru. Saya biasa main topeng. Biasa main di topeng sih. Makan sendiri. Waduh, makan sendiri. Nyuci piring sendiri. Sendiri. Kayak tidur-tidur sendiri gua. Tidur sendiri. Kemarin itu bangun? Kalau bangun berdua. Ih, berdua sama siapa? Berduanya? Iya. Ini? Apa itu? Tantolang nang. Ya ilah. Kawinan bab poe Salasa tabeja-beja. Atuh yang bener orang dada. Orang baru saya, Pak. Biasa topeng saya. Dia orang Muara Baru katanya. Orang Muara Baru. Iya. Rangke kali mah dia. Muara Belong kali. Saya biasa main topeng saya. Jatah. Topeng odah. Si Oke, dia bukan punya dangdut, Dok. Hah? Bukan punya dangdut. Dangdut apa dia emang nggak punya sih? Oh, apa? Karera, katanya Karera. Dangdut Karera. Dangdut Karera. Oh, Sapera. Iya, tempori main di Tanjung Kait. Gue dapat kabar. Bang Gaper ada dangdut namanya Sapera. Begitu gua intip, biduan pantatnya pada lincus. Ogah gua manggilnya sial, jatah kali. Jatah loh. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren, dimakan toke. Artinya tuh duda keren, kantongnya bokeh. Ya. Kalau tukang gendang mah duren sawit. Artinya lagi duda keren, banyak duit. Oh. Yang punya karera, yang punya karera. Jauh-jauh dari rumah dia ke rumah gua, Dok. Naik motor mau bagus ke rumah gua. Nawar sepeda listrik gua 300. Hebat. Hebat apanya? Sekalian nawar nyakitin. Kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit bawa bini pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya itu? Duda keren matanya sipit Bang Joni pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Dan diajak ya. Diajak kemana? Beda sama tukang suling mah. Pan kesu gua. Ya orang lu temennya. Kenapa gua? Tukang suling, duren dimakan kata. Apa artinya tuh? Duda keren, palanya botak. Kenapa? Hah? Kenapa? Pengen beli es. Pengen beli es. Keren mah bayaran gua dipegang sama lu. Kalau gua pikir no, Iya. Zaman sekarang kalau kita kagak kuli, otak terbuka, susah cari beginian. Apa itu? Beginian. Iya, apa itu? Kalau kata anak sekarang mah cuan. Oh, cuan. Cuan. Ini di Tegalalur. Bukan anak prepedan. Tegalalur cuan mah. Oh. Iya cuan. Iya. Bang Suling. Bukannya tukang suling si cuan mah. Kalau si culing mah cuan tak. Sul, cuan dicari si botak. Iya. Baik ini hari. Saya tidak boleh lama. Berhubung cuacanya mendung. Belum lama saya cuti 15 hari ke bagian Teluk Pucung. Berangkat saya tengok punya majikan apa kabarnya.